Erken ve doğru müdahale olası çevre felaketlerinin önüne geçilmesini sağlayabiliyor. İşte bu kapsamda alınan önlemlerle yangına müdahale süresi de 12 dakikanın altına düşürüldü. Peki nedir bu önlemler? İşte bu önlemleri konuşacağız. Şimdi de Cemile Nur Kınacı arkadaşımız Orman Genel Müdürlüğü bünyesindeki Yangın Yönetim Merkezi'nde Genel Müdür Bekir Karacabey'i ağırlıyor. O bize anlatacak nasıl önlemler alındığını. Cemile, söz sizde. Yaz geldi, havalar ısındı. Ne yazık ki orman yangınlarında da artış başladı. Türkiye hafta sonunda Heybeliada, Datça, Gümüldür ve Dikili'deki orman yangınlarıyla mücadele etti. Orman yangınları, Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekipler hafta sonu yoğun mesaideydi. O yangınları söndürebilmek için bizler de TRT Haber ekibi olarak yangınların söndürme çalışmalarında nasıl bir koordinasyon sağlandığını sizlere aktaracağız. Orman Genel Müdürlüğü bünyesindeki orman yangınlarını söndürme yönetim merkezinden sizlere sesleniyoruz. Yanımızda Orman Genel Müdürü Bekir Karacabey var. Öncelikle geçmiş olsun demek istiyorum. Ekipleriniz yoğun mesaideydi hafta sonu boyunca. Yangınlar büyük ölçüde kontrol altına alındı. Bugün de Antalya'da bir yangın çıktı. Mevsim şartları itibariyle hala bir risk var mı? Özellikle Serik ve Dikili ve de Gümüldür'de neler söylemek istersiniz? Evet, öncelikle çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Maalesef sizin de ifade ettiğiniz gibi havaların ısınmasıyla birlikte orman yangınları da istemesek de yaşanıyor. En son örneğini bugün Serik'te yaşadık. Şu an itibariyle Serik'teki yangın tamamen kontrol altında. Saat 9.15'te bu yangın meydana geldi. 15 dakika gibi kısa bir süre içinde arkadaşlarımız müdahale ettiler. Şu anda da ekrandan görüntülerini görmemiz mümkün. Harita üzerinden anlatabilir misiniz? Burada evet, harita üzerinden anlatacak olursak burada bir takım rakamlar görüyorsunuz. Bu rakamlar burada bulunan bizim araçlarımızın kodları. Biz burada ülkemizde bulunan 2200 adet aracımızı, yangına müdahale eden aracımızı bu örnekte gördüğünüz gibi an be an izliyoruz. Onların hangi konumda olduklarını, içinde hangi görevlilerin bulunduğunu tamamen izliyoruz ve yangının buradan bakarak da boyutunu da tahmin edebiliyoruz. Şu anda Serik'teki yangın kontrol altına alınmış durumda. Buraya 4 tane helikopterimiz müdahale etti. 20 tane arazözümüz ve 110 personelimizle müdahale ettik. Ve şu anda kontrol altında. Dün sizin de ifade ettiğiniz gibi maalesef bu yıl bugüne kadar yaşadığımız en çok sayıda yangınla karşılaştık. Dün itibariyle 24 saat içerisinde tam 30 adet orman yangını, 29 adette orman dışı alanda meydana gelen yangına müdahale etmek zorunda kaldı ekiplerimiz. Bunda meteorolojik verilerin etkisi oldukça fazla tabii ki. Hava sıcaklığı yüksek, rüzgarın da yüksek olmasıyla, nemin düşük olmasıyla birlikte en ufak bir kıvılcım büyük yangınlara dönüşmüş oldu. Ancak mutluluk verici olan olan husus bu yangınlarda can kaybının olmaması. Özellikle sizin de ifade ettiğiniz gibi akşam İzmir'deki yangında, Özdere'deki yangında rüzgar hızla burada görüyorsunuz, yangın şu bölgeden başladı. Saatte 61 kilometre hızla esen rüzgarın etkisiyle otele doğru yöneldi. Ekiplerimiz adeta otelin önünde bir su perdesi, su duvarı oluşturarak ateşin, yangının otele ve burada bulunan insanlara zarar vermesini önlemiş oldular. Ve üstelik bu yangın gece saatlerinde 22.07'de çıktı. Arkadaşlarımız 15 dakikada bu yangına da müdahale ettiler ve 4,5 hektar gibi dar bir alanda yangını hapsedip söndürdüler. Kontrol altına aldılar. Peki risk devam ediyor mu? Özellikle önümüzdeki günler için, bugün ve yarın için, zira bölgede sıcaklıklar yüksek, neler söylersiniz? Evet, İsterseniz onu risk haritasından anlatalım. Pardon, bu harita bizim meteorolojik verilere dayalı orman varlığı ve meteorolojik verileri kombine ederek oluşturduğumuz yangın risk haritamız. Burada gördüğümüz her bir renk yangın riski açısından hassasiyeti gösteriyor. Renk koyulaştıkça yangın riskinin daha yüksek olduğunu görüyoruz. Örneğin bugün itibariyle bakacak olursak Adana bölgesinde, özellikle İzmir-Balıkesir arasındaki bir takım bölgelerde riski görüyoruz ve biz ekiplerimizi bu riski görerek saat takip ettiğimiz için bu bölgelere yönlendiriyoruz. Şu an bütün ekiplerimiz teyakkuz halindeler. Bu bölgeleri gören noktalara, hakim noktalarda konuşlanmış ve her an müdahaleye
hazır durumda beklemekteler. Özellikle İzmir'de rengi mor olarak görüyoruz. Orada risk daha fazla sanırım. Evet, aynen sizin de ifade ettiğiniz gibi İzmir yakınlarında, İzmir Balıkesir arasındaki, hatta bugün risk biraz daha yüksek. Biz bu yangınları, yangın gözetleme kulelerimiz 776 tane orman yangını gözetleme kulemiz var. Bu kulelerimizdeki görevlilerimizin 7 gün 24 saat sürekli takip etmeleriyle ayrıca 127 tane kulemizde bulunan 254 adet kamera vasıtasıyla da, bunlardan bir kısmı termal kamera, şuradaki görüntüde olduğu gibi, bu kameralar vasıtasıyla 7 gün 24 saat izliyoruz. Araçlarımızı da ifade ettiğim gibi takip edebiliyoruz. Bu merkez bu verileri, meteorolojik verileri ve ekipleri bir arada kombine ederek yöneten, organize eden, takip eden merkezde bulunuyoruz şu an için. Peki 12 dakikaya düşürüldü zannedersem orman yangınlarına müdahale. Bu da herhalde rekor bir sayı ortalama olarak. Bundan sonra bunun da altına düşmeyi planlıyorsunuz zannedersem. Evet Cemile Hanım, çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Ülkemiz hakikaten bu noktada gurur duyulacak bir başarıya imza atıyor. 2017 yılı sonu itibariyle yangına hassas bölgelerde 15 dakika ilk müdahale süresiyle bölgemizde lider ülke durumundayken 2018 yılında bunu biz 12 dakikaya düşürdük. Sayın Bakanımızın bize talimatları ve destekleriyle inşallah bunu 12 dakikanın da altına 10 dakikaya düşürmeyi hedefliyoruz ve bunun gerçekleşebilmesi için de gayret gösteriyoruz. Teşekkür ediyorum. Kolay Ben gelsin. teşekkür Başarılar ediyorum. Sağ olun. diliyorum. Evet, bizler de TRT Haber ekibi olarak orman yangınlarına müdahale edilen Yangın Yönetim Merkezi'nden sizlere seslendik. Ekipler 7 gün 24 saat esasına dayalı olarak burada tabloyu izleyip o bölgelere, riskin olduğu bölgelere ekipleri yönlendiriyorlar. Yangınlara müdahale ortalama 12 dakikaya düştü ve ilerleyen günlerde daha da altına düşürülmesi bekleniyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.